Séad is Aidiachtaí Sealbhacháin ná my, your, his, her, our, your agus their. Seo iad na Foirmeacha atá gan Aidiachtaí Sealbhach sa Ghaeilge. Mo ghathar, muncul, do ghathar, duncul, a ghathar, a uncul, a dzahar, a huncul, ar nahar, ar nuncul, we're nahar, we're nuncul, a nahar, a nuncul. Tuair faoi dara go scríbann tú M ús chamóg agus D ús chamóg rih F móid a guta. Muíochla, duineog. Ach, mo agus do a scríbann tú rih F móid a cunsan. Mu lasc, do ragra. Ní féidir bé mo chur Gaelchultúr sa Ghaeilge mar dhéanann tú sa bhéarla. Má bhíonn tú ag gira my brother ará, caiid tú form chreise úsáid, i.e. mo ghathharse. Seo inis na Foirmeacha ar fad. Mo ghathharse, mo hachsa. Do ghathharse, do hachsa. A ghathharsan, a hachsan. A dzaharse, a tachsa. Ar naharne, ar dachna. War naharse, war dachsa. A naharsin, a dachsan. Brenn muid inis ar na focail, Cónaí, sí agus Seasamh. Tá mé mo Cónaí. Tá tú de Cónaí. Tá sé na Cónaí. Tá sí na Cónaí. Tá mí din ar Gcónaí. Tá sibh inmhór Gcónaí. Tá siad na Gcónaí. Tá mé mo hí. Tá tú de hí. Tá sé na hí. Tá sí na sí. Tá mí din ar sí. Tá sibh inmhór sí. Tá siad na sí. Tá mé mo hasamh. Tá tú de hasamh. Tá sé na hasamh. Tá sí na Seasamh. Tá mí din ar Seasamh. Tá sibh inmhór Seasamh. Tá siad na Seasamh. Is féidir ag sí nó ag Seasamh a úsáid má bhín glúiseach a gceist. Mar hampla, bhí méid Seasamh suas as bhfuil mé meán ar chuir san chofra. Ach ní bheith sé ceart bhí méid síon sin an íche ar fadarrá. Bheithirt, bhí mé imachíonn sin an íche ar fadarrá. Dina mo cleachta beag anis ar na rialacha seo. Aistrí na nithe seo. My friends. Mo cháirde. My friends. Mo cháirdeasa. My apartment. Mórasán. My apartment. Mórasánsa. We live in the countryside. Tá muid in ar Gcónaí faoin tua. His sister. A rifuair. His sister. A rifuair son. I saw her as I was standing up. Chunig mé agus méid Seasamh suas. He's sitting there beside Shealamh. Tá sé na híonn sin naci le Shealamh. I live in Dublin. Tá mé mo Cónaí má leá clia.